Амузеи аиҳабы Мзиа Беиаԥҳа илҳәеит реиԥылара аԥсадгьыл ахьчаҩ имш ишазку, уи хадаратәла Урыстәыла ауп иахьазгәарҭо. Убас шакәугьы, ари арыцхә ҳаҭырла иазыҟоуп асовет ар рҟны арра амаҵзура зхызгаз. Бзиала шәаабеит, иахьа иаҳҭааз ҳасасцәа хәыҷқәа, урҭ еиҵазааӡо арҵаҩцәа. Уаҵәтәи амш ныҳәа дууп, Урыстәыла аныҳәа ду ыҟоуп, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирызку. Анаҩс Мзиа Беиаԥҳа ашьаҭараз ааигәа имҩаԥгаз акциа иалахәыз Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи рыруаа рнапхгара аҳаҭыр шәҟәқәа раналшьеит. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак иқәгылараҿ иҳәеит, ҳазҭоу амза алагамҭазы аҵаҩцәа рыбжьара аконкурс шрылаҳәаз асахьаҭыхразы. Уи темас иаман Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Кавказтәи, Сталинградтәи ажәыларақәа. Аконкурс аҟны зҽалызкааз Гьечрыԥшьтәи абжьаратә школ аҵаҩы Сергеи Тозриани, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Никита Егорови, Мархьаултәи абжьаратә школ аҵаҩы Ева Ҳалбаҭԥҳаи ранашьан аҳамҭақәа. Атематикатә ҭыхымҭақәа рконкурс аҿы аиааира лгеит Амира Аиԥҳа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.